Ce podcast vous est proposé par mesvinyl.fr. Épisode 1. A Change Gonna Come. Shreveport, Louisiane, le 8 octobre 1963. Un musicien noir se prend la tête avec le concierge de l'Holiday Inn du nord de la ville. J'ai fait une réservation et maintenant que vous découvrez que je suis noir, vous me dites que l'hôtel est complet ? Je veux parler à votre manager. Calme-toi, mon chéri. Ils vont te tuer. Lui lance sa femme, apeurée. Non, il ne faut pas me tuer parce que je suis Sam Cooke. Certes, personne ne va le tuer ce jour-là, mais il va se faire arrêter par la police et passer une nuit au poste. Le lendemain, le New York Times envoie une dépêche. Le leader nègre d'un groupe détenu à Shreveport. Nous sommes en 1963 et la ségrégation est toujours pratiquée aux États-Unis. Les Noirs n'ont toujours pas les mêmes droits que les Blancs et les manifestations pour les droits civiques sont sévèrement réprimées par la police. How many roads must a man walk down before you call him a man? Un jeune artiste blanc parvient à écrire une chanson qui capte parfaitement la frustration et les aspirations du peuple noir américain. Il s'appelle Bob Dylan et la chanson Blowing in the Wind. Et combien d'années certains peuples peuvent vivre avant qu'on les autorise à être libres ? Oui. Et combien de fois un homme peut-il tourner la tête et prétendre qu'il ne voit rien ? La réponse, mon ami, souffle dans le vent. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Depuis 1957, Sam Cooke domine les charts avec ses titres qu'il écrit, compose et interprète. Il décide de jouer Blowing in the Wind sur scène et cartonne. Mais il s'en veut de ne pas avoir écrit un titre de cette trempe. Surtout, Sam Cooke comprend qu'il ne peut plus continuer qu'à chanter des chansons d'amour, alors que dans la rue, la haine monte entre les Noirs et les Blancs. Il se lance, écrit et compose A Change Gonna Come. Un changement va arriver. Il avoue à un de ses proches, « Le titre m'a été dicté pendant un rêve ». Ainsi, le 30 janvier 1964, Sam Cooke et 29 musiciens et choristes se retrouvent au studio RCA à Hollywood. Ce titre figure sur le nouvel album de Sam Cooke qui sort en février 1964. In a little tent, oh, and just like the river I've been running ever since. It's been a long time coming, but I know a change gonna come. Il le joue à la télé américaine avec un grand orchestre, mais se censure. Certaines paroles vont offenser selon son entourage. Je vais au ciné et je vais dans le centre-ville. Quelqu'un vient toujours me dire de ne pas traîner. Il chante malgré tout ces mots qui résonnent chez les Afro-Américains. It's been too hard living, but I'm afraid to die. Vivre est trop dur, mais j'ai peur de la mort. Sam Cooke et son manager décident de ne pas jouer ce titre sur scène. Officiellement parce que les arrangements nécessiteraient un grand orchestre. En fait, l'entourage de Sam Cooke a peur des représailles de la part d'Hoover, le terrible patron du FBI, lui qui veut une Amérique blanche, anglo-saxonne et de confession protestante. Mais c'est trop tard.
Sam Cooke est désormais dans le collimateur d'Hoover. Sam Cooke supporte de moins en moins le fait de ne pas être accepté dans certains hôtels à cause de la couleur de sa peau. Hoover supporte de moins en moins le succès de ce noir auprès de la jeunesse blanche américaine, de ce brillant entrepreneur qui a créé son label et sa maison d'édition. Sam Cooke est le premier artiste noir à faire le crossover, c'est-à-dire qu'il n'est pas seulement dans les charts de R&B, mais aussi dans les charts pop. Ce qui veut dire que de nombreuses jeunes américaines blanches achètent ses singles et ses albums. Un soir de juillet 64, nous sommes dans les studios Stax à Memphis. Otis Redding, un ami de Sam Cooke, est avec Booker T. Jones, Steve Cropper, Donald Dunn et Al Jackson Jr. Ces 4 talentueux musiciens forment le groupe Booker T and the MGs. Au piano est assis Isaac Hayes, et la section de cuivre est composée de membres des Marquis et des Memphis Horns. Ils enregistrent une reprise de A Change's Gonna Come. Un soir de décembre 64, moins d'un an après la sortie de l'album qui contient A Change's Gonna Come, Sam Cooke est abattu d'une balle dans un motel de Los Angeles. L'enquête est bâclée, mensongère, laisse apparaître des incohérences, qu'importe. Le procès est effectué à la va-vite. Il s'agissait de légitime défense selon le juge blanc. Le message d'Hoover est clair. Circulez, il n'y a rien à voir. 2 semaines après sa mort, A Change Gonna Come sort en single et devient un hymne pour les Afro-Américains du pays et aussi pour le mouvement des droits civiques. Surtout, ce changement arrive. La fin de la ségrégation est prononcée en cette fin d'année 64. Maintenant, les Noirs et les Blancs peuvent aller dans les mêmes restaurants, les mêmes hôtels, les mêmes bus. La ségrégation raciale est certes interdite, mais le racisme est néanmoins toujours présent, et la ségrégation sociale bat son plein. En clair, la communauté noire comprend qu'il faut continuer le combat. Otis Redding décide de reprendre le flambeau. A Change Gonna Come figure sur l'album Otis Blue, qui sort quelques mois après la mort de Sam Cooke. Cet album est le plus grand succès d'Otis Redding et va lui permettre de tourner dans le monde entier et faire de A Change Gonna Come un tube dans de nombreux pays. En ce début d'année 67, Aretha Franklin travaille d'arrache-pied sur son 10e album studio, le premier chez Atlantic. Les 9 albums sortis précédemment sur le label Columbia ont tous été des échecs commerciaux. Et Aretha décide de chanter des titres qui la touchent, qui lui parlent. Elle reprend A Change Gonna Come de Sam Cooke et Respect d'Otis Redding. L'album cartonne. Aretha devient alors le porte-parole des femmes américaines. Elles veulent les mêmes droits que les hommes, mais aussi les mêmes salaires et les mêmes opportunités. Ce titre permet à Aretha Franklin de dominer les charts dans de nombreux pays et de devenir la reine de la soul, the Queen of Soul. L'année 67 marque le début du règne d'Aretha Franklin sur la musique du XXe siècle. La fin de l'année est pourtant bien triste. Elle perd son ami Otis Redding qui meurt dans un accident d'avion.
pour illustrer à quel point un Change Gonna Come a marqué les esprits aux États-Unis, le soir de sa victoire à l'élection présidentielle, Barack Obama s'adresse à ses supporters à Chicago. It's been a long time coming, but tonight, a change has come to America. I was born by the river in a little tent, and just like the river, I've been running ever since. He said it's been a long time coming, but I know my change is gonna come. Oh yeah. He said it's been too hard living, but I'm afraid to die. I might not be if I knew what was up there beyond the sky. It's been a long time coming, but I know my change has got to come. Oh yeah. I went to my